ua yam uas koj ntshaw txhua txhua hnub. Koj xav kom koj tsis nqhis dej, koj yuav tau haus dej txhua txhua hnub. Koj xav kom koj tsis tshaib plab, koj yuav tau noj mov txhua txhua hnub. Koj xav kom koj tsw qab zoo nkauj zoo nraug, koj yuav tau los da dej ntxhua khaub ncaws, los txhuam hniav, los ntxuav muag kom koj tus kheej zoo nkauj zoo nraug tsw qab txhua txhua hnub. Koj xav kom koj txawj ncaws npas ces koj yuav xyaum ncaws npas txhua txhua hnub. Koj xav keej hais kwv txhiaj, koj yuav tau xyaum hais kwv txhiaj txhua txhua hnub. Yog li ntawd, ib tsoom me phooj ywg sawv daws, peb xav paub ib yam dab tsi mas peb tsis yog hais tias peb ua hnub no xwb es peb yuav paub. Peb yuav tau siv sij hawm ntev ua mus ntev xyoo, peb thiaj li yuav ua tau yam uas peb ntshaw. Peb yuav tau ua txhua txhua hnub zoo ib yam uas txoj kev haus dej, txoj kev noj mov, ua ib yam uas txoj kev nco ntsoov da dej, nco ntsoov txhuam hniav, mas peb txoj kev uas peb ntshaw, yam uas peb ntshaw, peb thiaj li yuav ua tau. Yam uas peb ntshaw nws thiaj li yuav tawm tuaj. Ho yog koj nyuam qhuav ua ib ob hnub xwb, koj txawm siv hais tias ua cas kuv ua tsis tau. Koj nyuam qhuav ua ib ob hlis los yog ib ob zaug xwb, koj txawm siv hais tias ua tsis tau, ces qhov ntawd tsis yog tim dab tsi, ho yog tim koj tus kheej nkaus nkaus xwb. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg, yog thaum koj xav tau ib yam dab tsi, koj yuav tau xav ntsoov nws thiab nqis tes ua kiag nws txhua txhua hnub. Koj xav txawj ib yam dab tsi, koj yuav tau kawm txhua txhua hnub, koj thiaj li yuav ua tau yam uas koj ntshaw. Ua tsaug ntau ib tsoom me phooj ywg tseem los koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus, thiab tsis txhob hnov qab share kuv cov lus no coj mus rau tus neeg uas koj hlub, kom peb sawv daws ua yam uas peb ntshaw txhua txhua hnub txhua txhua lub sij hawm, es yam uas peb ntshaw thiaj li yuav tawm tuaj. Ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm.